Zik ḥesben-iyi d ungif, tura qqaren-iyi d aderwic. Lameɛna ur sen-ṭṭifeɣ ara cceḥna. Ḥemmleɣ-ten akken ma llan, xas ttaḍsan fell-i. Ḥemmleɣ-ten ibeɛda ma ttaḍsan fell-i. Bɣiɣ ad ḍseɣ yid-sen, xaṭer ḥnineɣ ɣur-sen. Lameɛna ur zmireɣ ara, xaṭer kul mi ara ten-waliɣ ḥezneɣ. Ɣaḍen-iyi xaṭer ur ẓrin ara tidet. Ma d nekkini ẓriɣ-tt. Iɣaḍ-iyi lḥal imi ḥaca nekkini i tt-yessnen. Annect-agi d awezɣi ad t-fehmen. D awezɣi. Zik-nni ttxiqiɣ ma ttaḍsan fell-i, xaṭer sɛan lḥeqq, nekkini d ungif. Si zik lliɣ d aɛeggun, yerna si zik rriɣ-d s lexbar belli d aɛeggun i lliɣ. Ahat ẓriɣ seg wasmi d-luleɣ. Ɣriɣ deg uɣerbaz, umbeɛd ɣriɣ di tesdawit. Lameɛna, simi ttafhameɣ leḥwayeǧ, simi ttfiqiɣ iman-iw d ungif. Ad s-tiniḍ tamusni akk i ḥefḍeɣ, tennulfa-d kan i wakken ad d-tbeggen s ttbut belli nekk d ṭṭnaɛ. Simi ttimɣureɣ, simi ad ttarraɣ-d s lexbar belli qqerṣeɣ. Medden merra ttaḍsan fell-i. Lameɛna ur ẓrin ara belli fehmeɣ iman-iw d ungif xir-nsen. Sḥassfeɣ imi ur ẓrin ara belli nekkini ẓriɣ. Lameɛna sɛiɣ nnif. D lmuḥal ad sen-iniɣ. Simi leḥḥuɣ di leɛmer, simi yettimɣur nnif-iw. Almi d asmi i wwḍeɣ ɣer yiwen n lweqt, lukan ad s-iniɣ i walbeɛḍ belli nekkini d ṭṭnaɛ, ad nɣeɣ iman-iw. Asmi lliɣ d ilemẓi, zgiɣ ttagadeɣ ad yi-d-icceḍ wawal, ad iniɣ tidet s leḥmeq i yinelmaden wiyaḍ. Lameɛna, makka uɣaleɣ d argaz, yers leɛqel-iw. D acu kan ur ẓriɣ ara d acu isersen leɛqel-iw. Ahat ikkes-iyi tqelleq seg wul, xaṭer d aɣilif nniḍen i yeṭṭfen amkan-is. Lyamat-agi, zgiɣ ḥezneɣ. Ukiɣ deg yiman-iw belli di ddunit-agi, ulac d acu i yesɛan lmeɛna. Zik-nni ikcem-iyi ccek. Lameɛna aseggas iɛeddan i d-rriɣ s lexbar. Deg yiwet tikkelt, fehmeɣ belli ddunit-agi ur tesɛi ara azal. Axir ur tili ara yakk. Seg imir-nni, ḥesbeɣ medden amzun ur llin ara. Ma ten-id ttmagareɣ deg ubrid, keččmeɣ deg-sen xaṭer ur ten-ttwaliɣ ara. Zik-nni sɛiɣ aṭas iɣilifen i yi-icuɣben. Qal bɣiɣ ad ten-fruɣ, uɣaleɣ ur claɣ ara yakk seg-sen. Imi ddunit-agi ur tesɛi ara lmeɛna, ur tesɛi ara lqima. Iɣilifen-iw, ad s-tiniḍ ɣaben am aman n udfel. Umbeɛd ur ɛeṭṭleɣ ara ufiɣ tidet. Ufiɣ-tt di 3 wamber iɛeddan. Cfiɣ ayen akk i yeḍran ass-nni amzun d iḍelli. Tameddit-nni, yeɣli-d fell-i ṭṭlam. Ass kamel yekkat ugeffur, yerna d asemmiḍ mliḥ. Asemmiḍ yekcem-iyi s iɣes. Ɣef 11 n deg yiḍ, lliɣ di berra deg iberdan n temdint n Petersburg, leḥḥuɣ s axxam. Yeḥbes ugeffur. D agu. Yettali-d lufar si lqaɛa. Tameddit-nni, nekkni akked tlata imeddukal-iw nečča imensi akkenni. Ur ččiɣ ara aṭas. Nitni heddren ɣef yiwet temsalt, rran iman-nsen yeɛǧeb-iten mliḥ usentel. Ma d nekkini, qqimeɣ kan susmeɣ. Dɣa nniɣ-asen, ay imeddukal, ur tecliɛem ara seg usentel-agi s nneṣṣaḥ. D asteɛmal kan i testeɛmalem. Ur zeɛfen ara. Ḍsan kan fell-i, xaṭer fehmen belli mačči d ayen n diri i d-qesdeɣ mi sen-d-nniɣ annect-agi. Nniɣ-asen kan ṛṛay-iw xaṭer ur claɣ ara seg wacemma. Mi nemsefraq, ṭṭfeɣ abrid s axxam-iw. Leḥḥuɣ, dɣa ḥebseɣ di tlemmast n ubrid, muqleɣ s igenni. Igenni d aseṭṭaf, yerna yeččur d asigna. Nudaɣ s wallen-iw. Nudaɣ, nudaɣ, almi walaɣ itri. Ččiɣ-t s wallen. Itri-agi yefka-yi-d tikti. Imir-nni, gezmeɣ-tt di ṛṛay ad nɣeɣ iman-iw iḍ-nni. Cehrayen ɛeddan, qesdeɣ ad nɣeɣ iman-iw, uɣeɣ-d tameẓyant, rriɣ-as tirṣasin. Seg imiren ur ttnuleɣ ara. Ffreɣ-tt di leqjer n taxzant-iw. Nniɣ-as ad rǧuɣ ad afeɣ tagnit yelhan i wakken ad nɣeɣ iman-iw. Lameɛna ur d-tusi ara. Yal tameddit ttruḥuɣ s axxam, qqareɣ-as, tikkelt-agi ad nɣeɣ iman-iw. Lameɛna kul tikkelt tella lḥaǧa i yi-iḥebsen. Ma d tura, Imi walaɣ itri-agi, degseɣ ad nɣeɣ iman-iw. D acu kan, ur fhimeɣ ara ayɣer. Dɣa, kan akka, taqrurt tamecṭuḥt teṭṭef-iyi-d seg yiɣil. Nella weḥd-nneɣ. Abrid yexla, ḥaca nettat akked nekkini i yellan di berra. Taqrurt-agi tesɛa azal n 8 iseggasen di leɛmer-is. Ur telsi ara tabernust. Telsa kan taqendurt tlexs. Tettergigi seg usemmiḍ. Teṭṭef-itt lxelɛa, ad tettsuɣu: "Yemma! Yemma!" Ur s-rriɣ ara awal, kemmleɣ kan abrid-iw. Tuzzel-d deffir-iw, tejbed-iyi-d, tettkemmil ad tɛeggeḍ, ad s-teqqar: "Yemma! Yemma!" Zziɣ ɣer ɣur-s, muqleɣ-tt. Iban d acu yuɣen yemma-s. Balak ad tettmettat yemma-s, umbeɛd teffeɣ-d ɣer berra s lemɣawla, tettḥewwis amɛiwen. Ma d nekkini ur cliɛeɣ ara, bɣiɣ ad hniɣ seg-s. Nniɣ-as: "Ruḥ ad tnadiḍ amsaltu." Umbeɛd kemmleɣ abrid-iw. Lameɛna tegguma ad yi-d-teṭṭixer. Ihi wteɣ aḍar-iw ar lqaɛa, suɣeɣ fell-as. Akka cwiya, iḍher-as umsebrid nniḍen. Teǧǧa-yi, tuzzel ɣur-s. Ruḥeɣ ɣer tmudrut-iw, uliɣ ɣer nnaqila wis xemsa. Kecmeɣ ɣer texxamt-iw. D tamecṭuḥt maḍi. Qqimeɣ ɣef ufutay, ceɛleɣ tacemmaɛt, kecmeɣ di ttxemmam. Lǧar-iw ixeddem tameɣra. Ṛwan leɛyaḍ akked usṭerḍeq. 3 eyyam nitni zehhun deg yiḍ deg wass mebla aḥbas. Yeɛreḍ-d setta neɣ sebɛa inebgawen, tessen ccrab, tturaren lkarṭa. Leɛca-nni yekker ccwal gar sin deg-sen. Lalla Uzadeɣ tebɣa ad sen-tini ad susmen, lameɛna tugad mliḥ lǧar-iw. Sɛiɣ daɣen lǧiran nniḍen, yiwet tmeṭṭut akked tlata warraw-is. Ula d nitni ugaden-t. Amaẓuẓ-is yergagi si tugdi almi yefsax. Ma d nekkini, ur cliɛeɣ ara yakk seg-s. Akken bɣun ɛeggḍen, nekkini ḥusseɣ am akken ur sen-selleɣ ara. Ṭul n yiḍ ttɣimiɣ ɣef ufutay. Ur qqareɣ ara idlisen, ur xeddmeɣ acemma, ttɣimiɣ kan s iɣimi. Ttɛawazeɣ almi yuli wass. Kul iḍ, ad kfuɣ tacemmaɛt. Aseggas ayagi ur gganeɣ ara deg yiḍ. Ttxemmimeɣ ṭul n yiḍ. Tiktiwin ttruḥunt ttuɣalent di lmux-iw, serrḥeɣ-asent ad xedment akken i sent-yehwa. Ddmeɣ-d tameẓyant si leqjer, qqimeɣ ɣef ukersi, serseɣ-tt ɣef ṭṭabla. Nniɣ-as: "Ihi akka ara tili." Tallit akka, ɛiwdeɣ nniɣ-as: "Ih, iḍ-agi ad wteɣ iman-iw s terṣast." Gezmeɣ-tt di ṛṛay. Lameɛna, rǧiɣ, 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 ggumaɣ ad nɣeɣ iman-iw. Nniɣ-as: "Ar melmi ara qqimeɣ akkagi?" Dɣa ukiɣ deg yiman-iw ayɣer ttkukruɣ. Nniɣ-as: "Lukan mačči d taqrurt-nni i d-mmugreɣ deg ubrid, aql-iyi mmuteɣ yakan." Xas akken ur cliɛeɣ seg wacemma di ddunit-agi, mazal ttḥulfuɣ s uqraḥ. Ula d iḥulfan, mazal sɛiɣ-ten. Lukan ad waliɣ yiwen yettsufri, ad yi-iɣaḍ, am zik-nni uqbel ad semḥeɣ di ddunit. Ass-nni, tɣaḍ-iyi teqrurt-nni i d-mmugreɣ deg ubrid mi s-sliɣ ad tettsuɣu a yemma. Lukan ur d-yusi ara yiwen usteqsi iwumi ur ufiɣ ara tiririt, ahat ɛawneɣ-tt. Di tegnit-nni, steqsaɣ iman-iw, ma yella qesdeɣ ad nɣeɣ iman-iw iḍ-agi, ayɣer ad cleɣ seg wayen i tt-yuɣen? Ayɣer ara tt-ɛawneɣ? Ɣef annect-agi ur tt-ɛawneɣ ara. Mi kecmeɣ ɣer texxamt-iw, qqimeɣ ɣer ṭṭabla, allaɣ-iw yezga idewwer ɣef usteqsi-agi. Xas mačči d asteqsi i yesɛan azal ameqqran, igguma ad iffeɣ si lbal-iw. Nniɣ-as, skud ur mmuteɣ ara, mazal-iyi d amdan i yesɛan iḥulfan. Skud mazal-iyi ddreɣ, ad ḥulfaɣ s uqraḥ, s zzɛaf, s lemɣiḍa, s nndama. Lameɛna, ma yella ad mmteɣ di 2 swayeɛ, ayɣer ad xemmemeɣ ɣef teqrurt-nni? Ur ilaq ara ad zeɛfeɣ, ur ilaq ara ad nneḥcameɣ, ur ilaq ara ad yi-iɣaḍ ḥedd, xaṭer di 2 swayeɛ ad uɣaleɣ d ulac. Ma mmteɣ, kullec ad yuɣal d aberkan. Ad s-tiniḍ amaḍal ad iɣab, kullec ad ittwamḥu, imi allaɣ-iw ad yexsi. Ahat ɣef annect-agi ur ɛiwneɣ ara taqrurt-nni. Wteɣ aḍar-iw ar lqaɛa, suɣeɣ fell-as xaṭer bɣiɣ ad sbeggneɣ belli ur yi-tɣaḍ ara, yerna ur ttneḥcameɣ ara. Zemreɣ ad xedmeɣ ayen i yi-yehwan, xaṭer di 2 swayeɛ ad mmteɣ. Umbeɛd steqsaɣ iman-iw asteqsi nniḍen. Nniɣ-as, ass n lǧeɛl zedɣeɣ deg waggur. Nɣiɣ tamgerṭ dinna, umbeɛd uɣaleɣ-d s amaḍal. Ḥedd ur yeẓri belli nɣiɣ tamgerṭ. Ḥaca nekkini. Ad sḍelmeɣ iman-iw neɣ ala? Ṭul n yiḍ dewwren isteqsiyen-agi deg wallaɣ-iw almi i yi-tiwi tnafa. Akken teẓram, tikwal tirga ssewhament mliḥ mliḥ. Deg yiwen uḥric n targit-ik, ad tecfuḍ akk ɣef wayen yeḍran. Deg uḥric wayeḍ ad d-temmektiḍ kan ciṭuḥ. Ad s-tiniḍ mačči kan seg uqerru i d-kkant tirga. Kkant-d daɣen seg wul. Tikwal ma ttarguɣ, leɛqel-iw yettkellix-iyi. 5 iseggasen ayagi i yemmut gma. D acu kan, tikwal ttwaliɣ-t di targit. Lameɛna ur ttawhameɣ ara, xas akken ẓriɣ belli yemmut yenṭel. Tura, berka i temsalt-agi. Ad wen-d-ḥkuɣ targit-iw n 3 wamber. Ma sen-tt-id-ḥkuɣ i medden, ttaḍsan deg wudem-iw. Qqaren-iyi, ulac deg-s, d targit kan. Lameɛna ar ɣur-i, d targit neɣ mačči d targit, awi-d kan imi tesken-iyi-d tidet. Ma yella tufiḍ-d tidet, yerna twalaḍ s wallen-ik, ad k-d-tuqa lmeɛna ma yella di targit neɣ di ddunit i tt-id-tufiḍ. Xas d targit kan, ur claɣ ara. Teldi-yi-d allen-iw. Tessukkes-iyi-d si tenɣimant. Tefka-yi-d tamuɣli nniḍen ɣef ddunit, tefka lǧehd i wul-iw. Smeḥset-iyi-d, tura ara wen-tt-id-ḥkuɣ. Di targit-iw, lliɣ qqimeɣ ɣer ṭṭabla. Uqbel ad yi-tawi tnafa, gezmeɣ-tt di ṛṛay ad nɣeɣ iman-iw s terṣast deg uqerru. Lameɛna, di targit-iw, ddmeɣ-d tameẓyant, wehhaɣ-tt s ul-iw, mačči s aqerruy-iw. Rǧiɣ cwiya, umbeɛd kullec di texxamt-iw yebda yettferfir, ama d ijeqduren, ama d ikersiyen, ama d idlisen. Fqeɛeɣ, ɛejleɣ ad wteɣ ul-iw s terṣast. S umata, di targit ma yella tettwawteḍ neɣ teɣliḍ, ur tettḥulfuḍ ara s uqraḥ. Di targit-iw, ur ḥusseɣ s wacemma mi wteɣ iman-iw s terṣast. Lameɛna kullec yuɣal d aberkan. Ad s-tiniḍ ddreɣleɣ. Seg uqerru alamma d iḍarren, ur ttḥulfuɣ s wacemma. Ufiɣ-d iman-iw ẓẓleɣ daxel n usenduq. Bɣiɣ ad ldiɣ allen-iw, ggummaɣ. Bɣiɣ ad ḥerkeɣ afus-iw, iggumma ad iḥerrek, amzun mačči d afus-iw. Sliɣ i medden i yi-d-yezzin la ttrun. Akka cwiya, refden asenduq deg wayeg lliɣ, babben-iyi, iwin-iyi. Almi d imir-nni i d-rriɣ s lexbar. Nniɣ-as deg wul-iw, ih, waqila ufiɣ-tt-id. Aql-iyi mmuteɣ. Ulac akkin, ulac akka. Ur zmireɣ ara ad waliɣ, ur zmireɣ ara ad mbiwleɣ, d acu kan zemreɣ ad xemmeɣ. Lameɛna, imi lliɣ di targit, qebleɣ ayen i yi-iḍerrun, ur ḥewseɣ ara ad fehmeɣ. Iwin-iyi ɣer yiwen umkan. Neṭlen-iyi, ruḥen. Ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Ttḥulfuɣ s usemmiḍ, ibeɛda tifadnin-iw. Ihi ẓẓleɣ akkagi, ur ḥerkeɣ ara. Ur ẓriɣ ara acḥal n lweqt i qqimeɣ akkenni. Wissen ma 2 swayeɛ neɣ 4 wussan. Dɣa, teɣli-d tiqqit n waman ɣef tiṭ-iw tazelmaḍt. Tɛedda dqiqa, teɣli-d tiqqit tayeḍ, umbeɛd tiqqit tayeḍ. Kul dqiqa, ad d-teɣli tiqqit ɣef tiṭ-iw. Ḥusseɣ ul-iw yebɣa ad iṭerḍeq si ddemmaṛ. Dɣa, kan akka, ḥusseɣ ul-iw a yettaqraḥ. Nniɣ-as, waqila d lǧerḥ-iw. Cakkeɣ d amkan anda tekcem terṣast i yi-iqerḥen. Timiqwa n waman ttkemmilent ad d-ɣlint ɣef tiṭ-iw. Dɣa, neṭqeɣ ɣer Yillu s wurfan, nniɣ-as, ay Illu, ur k-ssineɣ ara, yerna ur ẓriɣ ara ma yella telliḍ neɣ ala. Lameɛna, ma yella tesɛiḍ lḥeqq ay di-tesserseḍ di yir liḥala-agi, ad tt-qebleɣ mebla ucetki. D acu kan, ma yella tesɛeddaḍ fell-i lḥif-agi bac akken ad d-terreḍ ttaṛ-ik imi nɣiɣ iman-iw, ihi keččini d amesbaṭli. Tesɛeddaḍ fell-i lmeḥna ur nesɛi tamtilt. Yerna yezmer lḥal ad sufriɣ akkagi amelyun iseggasen, neɣ i lebda. Fkiɣ-as ṛṛay-iw, umbeɛd susmeɣ. Dɣa, deg yiwet tikkelt, asenduq-iw yeldi, yuɣal-iyi-d yiẓri. Muqleɣ akka d wakka, ufiɣ-d iman-iw di tallunt. D ṭṭlam uṭelmis. Ḥusseɣ s walbeɛḍ iṭṭef-iyi-d seg ufus, ur iban d lmelk, d lǧen neɣ d lweḥc. Aql-aɣ ad nettafeg di tallunt, ad nettabɛad seg umaḍal. Xas akken ugadeɣ ayenni i yi-ṭṭfen afus, ur suɣeɣ ara. Susmeɣ kan, rriɣ iman-iw ur t-ugadeɣ ara. Ur ẓriɣ ara acḥal n lweqt i nufeg. Dɣa teḍher-iyi tafat tamecṭuḥt. Nniɣ-as i wayenni, d itri. Yerra-yi-d, ih, d itri i twalaḍ gar usigna mi d-tennejmaɛeḍ s axxam iḍ-agi. Muqleɣ ɣer wayenni, ufiɣ yettemcabi s amdan. Ur ẓriɣ ara ayɣer, lameɛna ur iris ara ɣef lxaṭer. Ɣunfaɣ-t, bɣiɣ ad beɛdeɣ fell-as. Mi wteɣ iman-iw s terṣast, ɣileɣ ad mmteɣ, ad afeɣ kullec iɣab gar wallen-iw. Ɣef annect-agi i nɣiɣ iman-iw. Ur bniɣ ara ad d-afeɣ iman-iw gar ifassen n umexluq-agi. Nniɣ-as, ziɣ mana tella tudert deffir lmut. Iɣaḍ-iyi lḥal imi ggriɣ deg ifassen-is. Nniɣ-as, teẓriḍ belli ugadeɣ-k. Iban tkeṛheḍ-iyi imi teẓriḍ annect-agi. Ur yi-d-yerri ara awal. Nneḥcameɣ. Lameɛna beddleɣ ttexmam. Ziɣ ur yekrih ara. Yettaḍsa fell-i. Ur icleɛ ara akk seg-i. Yettwaceggeɛ-d kan bac akken ad aɣ-yawi ɣer yiwen umkan. Ttwajabeɣ d acu-t umkan-agi. Muqleɣ akka d wakka, si kul lǧiha ttwaliɣ itran. Dɣa, ɛeqleɣ yiwen deg-sen. Nniɣ-as, a rrbeḥ a tafat, d iṭij. D acu kan, mačči d iṭij-nneɣ, xas ittemcabi ɣur-s am sin ifuṛaz n tmellalt. D iṭij wayeḍ. Imir-nni, yuɣal-iyi-d usirem. Ḥulfaɣ am akken uɣaleɣ-d ar tudert. Umbeɛd ttxemmimeɣ, ma yella wadi d iṭij, anda yella umaḍal? Amexluq-nni iwehha s uḍad-is ar yiwet n tneqqiḍt n tafat tazegzawt ibeɛden. Aql-aɣ ad nleḥḥu ɣur-s. Nniɣ-as, d lewhayem. Akka i yexleq Ṛebbi di ccan-is. Di sin imukan, ixleq-d sin imaḍalen kifkif-iten. Amaḍal-agi wis sin, wissen ma imezdaɣ-is d igellilen i yeṛwan lḥif am igad n ddunit seg wansi d-ruḥeɣ. Wissen ma ḥemmlen-tt warraw-is akken nekkni nḥemmel amaḍal-nneɣ. Icendeq wul-iw xaṭer cedhaɣ ddunit-iw i ǧǧiɣ. Amexluq-nni yenna-yi-d, isteqsiyen-agi-inek ur tettɛeṭṭileḍ ara ad teẓreḍ tiririt-nsen. Mi d-yenna annect-agi, ḥusseɣ i leḥzen di ṣṣut-is. Simi nettqerrib s amaḍal-agi, simi ferẓeɣ kullec. Walaɣ lebḥur, walaɣ daɣen Turuft. Ur ẓriɣ ara ayɣer, lameɛna usmeɣ. Nniɣ-as, d lmuḥal. Amek ddunit-agi tella kifkif am ddunit seg wansi d-kkiɣ? Ayɣer i d-tettwaxleq? Nekkini ḥemmleɣ kan ddunit anda luleɣ. Ddunit anda maren idammen-iw mi wteɣ ul-iw s terṣast. Nekkini d anekkar n lxir. Fkiɣ afus deg umaḍal-iw imi nɣiɣ iman-iw. D awezɣi ad ḥebseɣ leḥmala n umaḍal-iw. Ḥemmleɣ ddunit-nneɣ ibeɛden iḍ-nni aneggaru mi mmuteɣ. Wissen ma tella lmeḥna deg umaḍal-agi amaynut neɣ ala? Xaṭer nekkni s imezdaɣ n ddunit, nettḥemmil kan s lmeḥna. Deg umaḍal-nneɣ, ulac tayri mebla lḥif. Nekkini bɣiɣ ad sufriɣ i wakken ad ḥemmleɣ. Lukan ufiɣ, ad uɣaleɣ ɣer ddunit-iw, ad ssudneɣ akal-is s yimeṭṭawen deg wallen-iw. Ur qebbleɣ ara ad zedɣeɣ di ddunit tayeḍ, ḥaca yiwet i ḥemmleɣ. Dɣa, rseɣ-d s amaḍal-agi wis sin. Amexluq-nni iɣab. D iṭij. Ulac ula d yiwen usigna deg igenni. Ad s-tiniḍ di lǧennet i lliɣ. Ufiɣ-d iman-iw deg yiwet n tegzirt di tmurt n Legrig. Lliɣ ɣef rrif lebḥer. Ddunit-agi kifkif am ddunit-nneɣ. D acu kan yella yiwen n lxilaf. Kullec icbeḥ xir n ddunit-nneɣ. Kullec issefraḥ. Lemwaǧi slufuyent i ṛṛmel s leḥnana akken tayemmat teslufuy i llufan. Ttjur ɣezzifit yerna cebḥent d ayen kan. Afriwen-nsent ad ten-ikkat waḍu, xeddmen zzhir aḥlawan. Ad s-tiniḍ ttmeslayen s leḥnana. Leḥcic yeččur d ijeǧǧigen d iberqaqacen. Ttaken-d rriḥa acek-it. Ifrax ttferfiren deg yigenni, kra deg-sen rsen-d ɣef tuyat-iw mebla tugdi. Ḍehren-iyi-d imezdaɣ n ddunit-agi issefraḥen. Qerrben-d ɣur-i, zzin-iyi-d, macen-iyi si leḥnak akked ifassen. Cebḥen imezdaɣ-agi. Allen-nsen ttfeǧǧiǧent. Di ddunit-nneɣ, ur tufiḍ imdanen icebḥen am wigi, ḥaca igerdan imecṭaḥ. Imdanen-agi sɛan leɛqel, yezha lxaṭer-nsen, zgan cmumuḥen, ferḥen am igerdan. Ulawen-nsen ččuren d tayri ur nesɛi tilas. Iban deg wudmawen-nsen belli sɛan nniya, am igerdan. Dɣa rriɣ-d s lexbar, fehmeɣ d acu-ten. Ufiɣ-d iman-iw di ddunit anda Adem akked Ḥewwa ur ččin ara lfakya yettwaḥeṛmen. Imezdaɣ n ddunit-agi d arraw n Adem akked Ḥewwa. Ur ssinen ara d acu-t leḥṛam. Zedɣen di tebḥirt n Adan. Imdanen-agi ttaḍsan, ttɛenniqen-iyi, slufun-iyi. Ddmen-iyi seg ufus, wwin-iyi ɣer taddart-nsen. Ur yi-tteqsan ara yakk, xaṭer ar ɣur-sen ẓran kullec. Bɣan ad yi-kksen leḥzen ibanen ɣef wudem-iw. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, xas akken d targit kan, ar ass-a ur ttuɣ ara aḥulfu n tayri i yi-d-fkan imdanen-agi. Aḥulfu-agi ad iqqim deg wul-iw i lebda. Ad s-tiniḍ tayri-nsen tettazzal deg idammen-iw, xas akken beɛdeɣ mliḥ fell-asen. Imdanen-agi ḥemmleɣ-ten mliḥ. Mi d-uɣaleɣ ɣer ddunit-nneɣ, sufriɣ aṭas ɣef lǧalt-nsen. Mi lliɣ deg umaḍal-nsen, xas akken ɛerḍeɣ ad fehmeɣ lɛeqliya-nsen, ur tt-fhimeɣ ara. Xas sɛan aṭas n tmusni, ur sɛan ara yakk tussna. Tamusni n ddunit-nsen mačči am tmusni n ddunit-nneɣ. Akken daɣen, lebɣi-nsen mačči am lebɣi-nneɣ. Ur ttcihwin acemma xaṭer ttidiren di talwit. Ur ttḥewwisen ara ad skeflen tamusni am nekkni, xaṭer ulac d acu ten-ixuṣṣen. Tamusni-nsen lqayet mliḥ. Lqayet yerna ɛlayet kter n tmusni-nneɣ. Tussna-nneɣ tebɣa ad tessefhem yal taɣawsa. Nekkni nebɣa ad nefhem kullec di ddunit i wakken ad neḥfeḍ amek ara nidir tudert lɛali. Ma d nitni, ur ttnadin ara ad fehmen kullec di ddunit. Mebla tussna, ẓran amek ad idiren akken iwata. Annect-agi fehmeɣ-t. D acu kan, ur fhimeɣ ara tamusni-nsen. Seknen-iyi-d ttjur-nsen. Heddren yid-sent s leḥnana tameqqrant. Ttmeslayen yid-sent am akken d imdanen wukud heddren. Yerna ttjur-nni fehment d acu sent-qqaren. Ma d nekkini, ur fhimeɣ acemma. Tirwiḥin-nsen cuddent ar ugama. Ttmeslayen s leḥnana akked iɣersiwen daɣen. Ttɛicin akk di talwit. Ulac akk takriḍt gar-asen. Myeḥmalen akken ma llan. Wehhan s iḍuḍan-nsen ar yitran. Nnan-iyi-d lḥaǧa ur tt-fhimeɣ ara. Lameɛna ad tt-ɛniɣ belli ulawen-nsen cudden ar yitran. Imdanen-agi ur rẓin ara iqurray-nsen i wakken ad yi-d-sfehmen kullec. Ḥemmlen-iyi xas ur fhimeɣ acemma. Ma d nekkini, ur ɛerḍiɣ ara ad sen-d-ḥkuɣ ɣef ddunit-nneɣ, xaṭer ẓriɣ ur ttafhamen acemma. Qqimeɣ ɣef tgecrar-iw, kniɣ aqerruy-iw ar lqaɛ, sudneɣ akal n ddunit-nsen. Tikwal ttmacaɣ ula d iḍarren-nsen imi ḥemmleɣ-ten mliḥ. Ma d nitni, ɛemden-iyi ad xedmeɣ annect-agi, xaṭer ula d nitni ulawen-nsen ččuren d tayri. Di ddunit-nneɣ tikwal ttasmeɣ, am nekkini am medden. Lameɛna, mi lliɣ gar-asen, ur usmeɣ ara fell-asen ula d dqiqa. Imdanen-agi, ass kamel ttawin-d lweqt di lɣaba, ttɣennin, tetten lfakya akked tament, tessen ayefki. Sɛan dderya, lameɛna ur ttḥewwisen ara ɣef leḥram am yirgazen di ddunit-nneɣ. Ma d-ilal llufan, d tagnit n lferḥ, xaṭer d amdan ajdid mukud ara myeḥmalen. Di ddunit-nsen, ulac amennuɣ, ulac tismin. Yerna di tutlayt-nsen ur sɛin ara imeslayen-agi. Arraw-nsen d arraw n yimezdaɣ n taddart akken ma llan. Ad s-tiniḍ d yiwet n twacult tameqqrant. Di ddunit-nsen ulac lehlak, d acu kan tella lmut. Di tizi n ṛṛwaḥ, imɣaren ttmettaten di talwit, am akken d taguni ara ṭṭsen. Cmumuḥen ar wigad i sen-d-yezzin, alma iɛedda-d ṛṛuḥ-nsen. Ma yemmet yiwen, ulac leḥzen, ulac imeṭṭawen. Ula d lmut d tagnit n tayri akked lferḥ. Ad s-tiniḍ d lmegtin mazal ttidiren yid-sen, xas mmuten. Mi ten-steqsa ɣef lǧennet, wehmen. Asteqsi-agi ur yesɛi ara yakk lmeɛna ɣur-sen, xaṭer umnen s lǧennet mebla ccek. Di ddunit-nsen, ulac ddin, ulac lǧameɛ, ulac taglizt. D acu kan, tirwiḥin-nsen cuddent ar umeɣrad. Ttḥulfun am akken ayen akk i yellan deg umeɣrad d yiwen. Umnen belli asmi ara mmten, ad d-afen iman-nsen izad ucuddu-nsen s ameɣrad. Ẓran belli ayen itabaɛen lmut d ayen igerrzen. D acu kan, ur ḥaren ara ad mmten. Uqbel ad ṭṭsen, ttɣennin tizlatin. Cennun ɣef ugama, ɣef ddunit, ɣef lebḥer, ɣef teẓgi. Ttɣennin ɣef leḥmala yellan gar-asen. Imeslayen di tuɣac-agi sehlen mliḥ. Ad s-tiniḍ d tizlatin n warrac, lameɛna kkant seg wul. Ad s-tiniḍ myeɛcaqen merra n wagar-asen. Nekkini fehmeɣ d acu d-qqaren di tezlatin-nsen. D acu kan, ur fhimeɣ ara lmeqsud-nsen. Ad s-tiniḍ lemɛani n tuɣac-agi kkant-d nnig ayen umi yezmer wallaɣ-iw. Ul-iw ifhem-iten cuya, yefhem xir n lmux-iw. Tikwal qqareɣ-asen belli ayen ttḥulfun deg ulawen-nsen, asmi lliɣ di ddunit-nneɣ, ttḥulfuɣ-t ciṭuḥ kan. Amedya, tikwal ma ttmuquleɣ lɣiba n yiṭij, ɣellin-iyi-d yimeṭṭawen. Akken daɣen, tikwal ma kerheɣ amdan, ul-iw ibeṭṭu ɣef sin, wa ikerh-it, yebɣa ad d-yerr ttaṛ, wa iḥemmel-it, yebɣa ad s-isemmeḥ. Ma heddreɣ yid-sen ɣef wayagi, ur yi-ttafhamen ara. Ttmuqulen-iyi-d kan, cmumuḥen. D acu kan, iban deg wudem-iw belli cedhaɣ wigad izedɣen di ddunit-iw, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣur-sen. Ma ttmuquleɣ s allen-nsen yeččuren d leḥnana akked nniya, ula d nekkini ttḥulfuɣ iman-iw d nniya, am nitni. Tura, medden ttaḍsan fell-i, qqaren-iyi, ur k-umineɣ ara. D lmuḥal ad targuḍ akk annect-agi. D asnulfu kan i d-tesnulfaḍ tamacahut-agi mi d-tukiḍ, xas ur tfaqeḍ ara. Lukan ad teẓreḍ acḥal i ḍsan fell-i! Ttɛeggiḍen si taḍsa fell-i. Kksen fell-i sser. D acu kan, yezmer lḥal sɛan lḥeqq. Ayen i ḥulfaɣ di targit-iw, d ayen ur tezmireḍ ara ad tesfehmeḍ s imeslayen. Iḥulfan-agi kkan-d nnig ayen umi tezmer tutlayt. Yezmer lḥal ur d-ḥkiɣ ara targit-iw akken iwata. Ahat targit-iw tessewham alaf tikkal kter n wayen i wen-d-ḥkiɣ. Lameɛna, ẓriɣ yiwet lḥaǧa mebla ccek. Ayen i walaɣ, mačči kan d targit, d tidet. Smeḥt-iyi a wigad i yi-d-ismeḥsisen, skaddbeɣ fell-awen. Ffreɣ fell-awen tidet ɣef targit-iw. Tella yiwet lḥaǧa ur wen-d-nniɣ ara, xaṭer nneḥcameɣ. Ad wen-tt-id-iniɣ tura. Sluɣeɣ ulawen n yimezdaɣ n ddunit-nni i walaɣ di targit-iw. Sluɣeɣ ulawen-nsen. Ittusemma skecmeɣ-asen leḥram. Ur ẓriɣ ara ayɣer neɣ amek i yeḍra wannect-agi. Lameɛna cfiɣ ɣef kullec. Ad s-tiniḍ sneṭḍeɣ-asen lehlak-iw. Sluɣeɣ akk amaḍal-nsen. Di tazwara, ḥafḍen lekdeb. Seg imir-nni, ḥemmlen mliḥ ad skiddben. Ufan belli taḥraymit tettalday tiwwura, ihi zgan ssexdamen-tt. Lekdeb amezwaru yebda kan s tteqsir. Lameɛna, lekdeb yekcem deg ulawen-nsen, yeɛǧeb-iten. Umbeɛd, ḥafḍen tuzuft i iɛeddan tilas, ḥafḍen tismin, ḥafḍen lbaṭel. Umbeɛd ur tɛeṭṭel ara teɣli-d temgerḍt tikkelt tamezwarut gar-asen. Sin ɣur-s, bḍan iman-nsen d tirbaɛtin, ttnaɣen wway-gar-asen. Akken daɣen, bdan neqqen iɣersiwen. Ihi iɣersiwen rewlen ar lɣaba, uɣalen ttagaden imdanen. Tura, yal amdan yettxemmim kan ɣef yiman-is. Yebɣa ad yekseb ayla-ines, ḥedd ur yettalas deg-s. Kul tarbaɛt tesnulfa-d tutlayt tamaynut s wacu heddren gar-asen. Tirbaɛtin uɣalent ur ttemsefhament ara wway-gar-asent. Umbeɛd, inulfa-d leḥzen. Imdanen-agi uɣalen ḥemmlen leḥzen, ɣaḍen iman-nsen. Cihwan ad sufrin, qqaren d awezɣi ad tafeḍ tidet mebla asufri. Sin ɣer-s, tnulfa-d tussna. Akken kan i d-nulfan ṭṭrad akked lbaṭel, ttmeslayen ɣef talwit akked tagmat. Akken kan i d-nulfan imakaren, heddren ɣef teɣdemt akked lqanun. Iwakken ad qadren medden lqanun, snulfan-d lfinga. Imdanen-agi ttun akk amek llan zik-nni. Ɛerḍeɣ ad sen-d-smektiɣ belli ɛacen di lehna, nniya akked tayri zik-nni. Lameɛna gguman ad iyi-amnen. Nnan-iyi-d annect-agi d lmuḥal. Xas ur iyi-uminen ara, cihwan mliḥ ad idiren di lehna akked nniya. Snulfan ddyanat iwakken ad ḍefren lebɣi-agi. Xas umnen belli d awezɣi ad yeḍru, knan zdat lebɣi-agi. Ttẓallan zdat-s s imeṭṭawen deg wallen-nsen. Lameɛna, lukan tettunefk-asen tagnit ad uɣalen am zik-nni, ur qebblen ara. Nnan-iyi-d, nekkni d ikeddaben, d unḥisen, d imesbaṭliyen. Nettru yerna neḥzen ɣef liḥala-nneɣ. Nettqasa iman-nneɣ. D acu kan, nesɛa tussna. S tussna, nessaram ad d-naf tidet ara ɣ-iselken. Tamusni teɣleb iḥulfan. Tamusni n wayen yelhan teɣleb ayen yelhan s timmad-is. Tussna ad ɣ-d-tefk tamusni ɣef lehna. Tamusni n lehna teɣleb lehna s timmad-is. Imdanen-agi uɣalen ḥemmlen iman-nsen xir n wiyaḍ. Tnulfa-d tmuḥeqranit. Wigad iǧehden ḥekmen ɣef wigad ur neǧhid ara. Aklan knan zdat sslaṭen. Umbeɛd, ufraren-d inemlayen. Inemlayen bɣan ad sduklen akk medden. Lameɛna mačči am tadukli n zik. Zik-nni duklen xaṭer myeḥmalen. Kul yiwen iḥemmel wiyaḍ kter n yiman-is. Ma d inemlayen, ɛerḍen ad sduklen akk medden i yettxemmimen kan ɣef iman-nsen, iwakken ad d-snulfen timetti tanablalt. Sekren lgirat ɣef tikti-agi. Yal aɛsekriw yumen belli tussna, tizemni akked tugdi n lmut ara yessufɣen timetti ɣer tafat. Wid iḥesben iman-nsen d izemniyen bɣan ad snegren wigad ur ten-nwufeq ara, xaṭer llan d ugur deg ubrid-nsen. Bɣan ad ten-nɣen bac akken ad awḍen ar yiswi-nsen, timetti tanablalt. Umbeɛd, nulfan-d wigad ur nettagad ara lmut. Irgazen-agi bɣan kullec, neɣ mulac ad sxeṣren akk ayen yellan. Zgan rekḍen lqanun iwakken ad awḍen ar lebɣi-nsen. Ma yella ur ttawḍen ara ɣur-s, neqqen iman-nsen. S umata, medden uɣalen ɛyan seg iman-nsen. Uɣalen cihwan lmut iwakken ad rewlen si lqerḥ n tudert. Imdanen-agi yuɣal ad d-ittban lḥif ɣef wudmawen-nsen. Uɣalen qqaren belli lmeḥna tecbeḥ. Qqaren ḥaca di lmeḥna ara tafeḍ lmeɛna. Di tezlatin-nsen, uɣalen ttɣennin ɣef ccbaḥa n lmeḥna. Ɣaḍen-iyi mliḥ. Ttruɣ fell-asen. Ahat ḥemmleɣ-ten kter n zik, imi tura ulawen-nsen ččuren d lḥif. Yerna ḥemmleɣ ddunit-nsen iluɣen kter n ddunit-nsen n zik icuban ar lǧennet, xaṭer tura yeqwa leḥzen. Zik tɣaḍ-iyi kan terwiḥt-iw, imi ttxemmimeɣ kan ɣef iman-iw. Tura ɣaḍen-iyi ula d nitni. Sḍelmeɣ iman-iw, regmeɣ iman-iw, kerheɣ iman-iw. Nniɣ-asen, annect-agi akk i yeḍran, d nekkini i d ssebba. D nekkini i wen-yeskecmen taḥraymit akked lekdeb. Nniɣ-asen, nɣet-iyi d asfel. Senṭḍet ifassen-iw ɣef umidag s imesmaren. Sḥefḍeɣ-asen amek ad bnun amidag. Bɣiɣ ad yi-nɣen xaṭer ur sɛiɣ ara tabɣest ad nɣeɣ iman-iw. Yerna bɣiɣ ad yi-sqerḥen i wakken ad d-rren ttaṛ-nsen. Cihwaɣ mliḥ ad sufriɣ. Cihwaɣ ad maren idammen-iw. Ma d nitni, ttaḍsan kan fell-i. Qqaren-iyi d ameslub. Nnan-iyi-d, tɣelḍeḍ. Mačči d keččini i d ssebba. Nekkni nbeddel lɛeqliya s lebɣi-nneɣ. Yerna lukan ur tessusmeḍ ara, ad k-nḍegger ar lḥebs iderwicen. Imir-nni iṭṭef-iyi leḥzen ameqqran, almi ḥusseɣ belli ttmettateɣ. Dɣa ukiɣ-d. D ṣṣbeḥ, di leǧwahi n 6. Ufiɣ-d iman-iw sufella ukersi ɣer ṭṭabla di texxamt-iw. Mi d-mmektaɣ targit-iw, yerwi leɛqel-iw. Wehmeɣ almi neṭweɣ seg ukersi mebla lebɣi-w. Nniɣ-as werǧin ur urgaɣ targit yecban tagi. Walaɣ tameẓyant-nni sufella n ṭṭabla. Akken kan i tt-walaɣ, ḍeggreɣ-tt ar daxel n texzant. Tura ur bɣiɣ ara ad nɣeɣ iman-iw. Muqleɣ s igenni, ɣlin-iyi-d imeṭṭawen n lferḥ. Seg imir-nni, begseɣ ad zuzreɣ tidet. Tidet, walaɣ-tt s wallen-iw. Mkul mi ara sfehmeɣ i medden tidet i d-ufiɣ di targit-iw, ttaḍsan fell-i. Lameɛna ḥemmleɣ-ten ma ttaḍsan fell-i. Ur ẓriɣ ara ayɣer ḥemmleɣ annect-agi. D ayen ur zmireɣ ara ad d-sfehmeɣ. Medden qqaren-iyi ruḥeɣ deg-sent. Qqaren-iyi belli ayen i sen-qqareɣ ur yesɛi la aqerru wala iḍarren. Sɛan lḥeqq, ttwerwiɣ cwiya. D acu kan, ssarameɣ yiwwas ad izmireɣ ad sen-sfehmeɣ akken iwata tidet i d-ufiɣ di targit-iw. Targit-iw tesseḥfeḍ-iyi belli imdanen zemren ad idiren mebla lbaṭel, mebla leḥram, mebla lekteb. Imdanen lhan ulawen-nsen. D ddunit-agi i ten-iɣurren. Sya d asawen, ad ɛerḍeɣ ad bnuɣ lǧennet di ddunit-nneɣ alma mmuteɣ. Asirem-agi mačči d awezɣi, imi walaɣ-t s wallen-iw di targit-iw. Medden qqaren-iyi ur smuhbul ara, d targit kan a wlidi. Lameɛna, wigad-agi ur fhimen acemma. Ahat ula d ddunit-agi d targit. Wissen d acu ara d-inin lukan ad ẓren tidet. Deg yiwen wass kan, kullec izmer ad iseggem. Deg yiwet n ssaɛa kan, ddunit tezmer ad tuɣal amzun d lǧennet. Tidet i yi-iḍehren di targit-iw, ad wen-tt-id-iniɣ. Di tudert, ilaq ad tḥemmleḍ wiyaḍ kter n yiman-ik. Lukan medden ad fehmen tikti-agi, iɣeblan akk ad frun. Lameɛna, xas teshel tikti-agi, medden ur tt-fhimen ara. Akken daɣen tella yiwet tikti, ilaq ad tt-nessenger. Tamusni n tudert teɣleb tudert s timmad-is. Tamusni n lehna teɣleb lehna s timmad-is. Tikti-agi d taɛdawt-iw. Ffɣeɣ ɣer berra, nudaɣ ɣef teqrurt-nni yeḥwaǧen lemɛawna, ufiɣ-tt. Ur ḥebbseɣ ara, ur ḥebbseɣ ara, akken kan i lebda, alma bniɣ lǧennet di lqaɛa.